Asnep mumaten ti trabaho sak paminsan kana umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, karigakay ng abiyag mo maisimpa. Isublin day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo, nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Pa